Уе зӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕстӕ, эфиры сӕрмагонд проект «Зарӕг». Абон райдайдзысты дуэттӕ. Кӕд уый размӕ уыдысты ӕртӕйӕ ӕмӕ ӕртӕ адӕймаг хъуамӕ ӕртӕ адӕймагӕй хъуамӕ ахауа иу, уӕд ныр та дыууӕ адӕймагӕй хаудзӕнис иу. Чи уыдзӕнис, уымӕн ничи нӕ зоны ӕппындӕр. Фӕлӕ мах ныфс ис ӕмӕ алчидӕр хорз кӕй азардзӕн. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Мамӕ дӕр афтӕ кӕсы. Иуылдӕр хорз азарджысты. Иуылдӕр? Иуылдӕр. Сымах иумӕ стут, нӕ? Сӕрмагондӕй уын уӕ ахуыргӕнӕг, чи у ахуыргӕнӕг? Нина Павловна. Сӕрмагондӕй уын уӕ ахуыргӕнӕг исты хъӕлӕс фӕхуыздӕр уа ӕви уый тыххӕй уын исты амыдта? Ой, разминкӕтӕ арӕзтам мӕ уым нӕ хъӕлӕс равдыстам. Мӕ афтӕ дӕр нын загъта, куыд хъӕуы зарын зарӕг. Тынг хорз. Мӕ цахӕм разминкӕтӕ уыдис? Ну, обычно. Цахӕм сценӕ зонын? Вокальный распев. Бамбӕрстон уӕд хъӕбысхӕцынӕй уын нӕ уыдаид разминкӕтӕ. Афтӕ нӕ у? Сӕрмагондӕй цахӕм? Нотӕтӕ. Диссӕгтӕ, нотӕтӕ сахуыр кӕны сахуыргӕнӕг. Вау! Цахӕм? Уӕд ма зарын хъӕуы. Гойт нӕ размингай зарын хъӕуы ӕви ми-ми-ми, мо-мо-мо, у-мо-мо, цахӕм? Ми-ми-ми та мама. Ды дӕр нӕ Ахӕм. Ахӕм нотӕтӕ, уа, сымах дӕр уый гӕнӕн нӕй, сымах дӕр нотӕтӕ ахуыр кодтой? Нӕ. Ам та бынтондӕр нахуыр кодтой нотӕтӕ. Уӕдӕ сымах та цӕмӕй уӕ зарӕг фӕхуыздӕр уа, цӕмӕй уемӕ куса, уый тыххӕй царста ахуыргӕнӕг. Ахуыр нӕ кодта зарын. Диссӕгтӕ уый гӕнӕн нӕй. Мӕ куыд у ахуыр кодта? Стӕй уӕд цӕмӕ ахуыр кодта зарын? Ахуыр нӕ кодта цӕмӕй рамбулӕм проекты. Мӕ куыд у, куыд у уый, цӕмӕй рамбулай проект, уый тыххӕй дӕ цы ахуыр кодта? Искӕй дыл бацудна фӕцӕфтӕ кӕн. Зарын. Мӕ разминка уыдис махӕн дӕр, цӕмӕй уӕ хъӕлӕс скуса, хуыздӕр уа? Ой. Цахӕм разминка? Обычный. Равдис мӕ обычный разминка цы у? Ӕз обычный дӕр никуы федтон. Нотъатӕ распевать кодтам. Нотъатӕ. Секреттӕ гом кӕнынц сабыргай. Нотъатӕ, зӕгъӕм, цыдӕр сусӕгдзинад ис, ахӕм нӕ ӕмбарын. Цахӕм распевкӕтӕ уыди? Азар-ма. Нӕ. Цӕмӕннӕ? Нӕ мӕ фӕнды. Аха. Ӕз ахуыргӕнджытӕй наставниктӕй кӕйдӕр зонын. Чи уыд ахуыргӕнӕг? Нӕ зӕгъын. Мӕ базондзӕн, ӕмӕ зӕгъдзынӕн, кӕй нӕ азарыдтӕ. Ӕй та дын ӕй. Сымах та цы ахуыр кодтой? Уигӕ, ма мын зӕгъут, зарын, уый диссаг уыдзӕни, уӕд. Дзӕбӕх зарын, бынӕй кӕм хъӕуы зарын, уӕлейӕ, уӕлдӕр дӕр. Тынг хорз. Разминкӕ тарстат? Ой. Цахӕм разминкӕ ды ма ӕддӕр азар? Распевка тарстам. Мимитӕ, мумутӕ. О, цыдӕр сдзырдтой мимитӕ ӕмӕ мумутӕ. Дон, ой, мшемлӕу. Ам цӕмӕ лӕууы? Мӕ ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй ды проекты нал дӕ. На. Уӕдӕ уӕддӕр ам лӕууыс цӕмӕн? Ома поддержка. Мӕ сӕ цы хуызы поддержка кӕнынц, дӕ поддержка цӕй мидӕг зыны? Ахъуыды кӕ, ма тагъд кӕ, рӕстӕг нын бирӕ и, ахъуыды кӕ, жюри дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, тыхсгӕ ма кӕ. Ахъуыды кӕ, ме зӕхх. Мӕ поддержка у уый мидӕг, ӕмӕ ома мӕхӕдӕг дӕр чуттӕн. Мӕ сын ома амонын, куыд хъӕуы сӕхи дзурын, куыд хуыздӕр уыдис ӕмӕ уыдон Уымӕ стыр фӕлтӕрд райстой зарӕджы ӕмӕ ныр зоныс сценӕйы размӕ, цӕмӕй ма тыхсой, тыххӕй цы хъӕуы. Ерын чидӕртӕ журынч фӕрынчындом дӕн мӕ уый тыххӕн дом мӕ бон дзурын нӕу. Ды главное удӕй ма фӕрынчын у, а так организмӕн ницы у. Нӕй, нидӕгӕн ӕмбарын нӕй, фӕлӕ мӕ зӕгъӕм, буар фӕрынчыни удта на, уӕддӕр зарынмӕ рӕвдз дӕ. Ой. Ӕмӕ дӕ иффорст бакӕндзынӕн, тынг цымыдисон дзуӕпптӕ кӕныс. Цы нысан кӕной буарӕй фӕрынчын дӕ, удӕй та на? Ома, например, грипп фӕуа или коронавирус фӕуа, уӕддӕр удӕй хорз куы уай, уӕддӕр афтӕ зӕгъӕм, надежда удӕвджын. Надежда дӕр хами немӕ. Ис ахӕм адӕм, кӕдон удӕй рынчын сты. Зарӕггӕнджытӕй дзурын сӕрмагондӕй, ис ахӕм зарӕггӕнджытӕ, кӕдон уыдон удӕй рынчын сты, буарӕй та на. Ну, уый мӕнӕн зӕгъын мӕ бон нӕу. Нӕ зӕгъын. Ам зарӕджы, зарӕджы ис ахӕм хайадисджытӕ? Нӕ. Жюрийӕ та растӕй зӕгъ. Нӕ. Жюрийӕ дӕр нӕ. Хорз. Ам исчи ма мын ӕй зӕгъӕд, цы уӕ ахуыр кӕнынц, цы уӕ ахуыргӕнджытӕ, уыцы распевка цы у, зӕй не мбарын. Ну, они учат нас, как лучше раскрыть свой голос. Уый мын ӕй загътой, ӕрдӕбон иронау. Фӕлӕ сӕрмагондӕй куыд у, куыд азарӕм иумӕ распевка? Ну, нырма... Ма мын ӕй жур равдисай. Ми, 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 мама, афтӕ? Уымӕ, ага. Ми, ми, ми. Ми, ми, ми. Секрет. Секрет, да. Секрет. Цӕмӕннӕ цымӕ? Хӕлӕгӕй кӕнут сымахӕй дӕр ничи распевка цы у? Цӕмӕй? Уый бамбӕрстон, мал мын ӕй дзурут, куыд вӕййы. Азарут ӕй. По-разному охотта. Куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй распевка у стыр сусӕгдзинад, фӕлӕ мах абон базыдтам уый удӕй рынчын куы уай ӕмӕ буар та нӕ, уӕд ницы нӕ рауайдзӕни. Сӕйраг у буарӕй рынчын у, удӕй та нӕ. Мӕ алцыдӕр уыдзӕн дзӕбӕх. Ацыдыстӕм размӕ. Уӕ хорз ноджыдӕр нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ нӕ жюрийы уӕнгтӕ. Эфиры сӕрмагонд проект «Зарӕг». Зарӕг ӕрцыдис культурӕйы министрады заказмӕ гӕсгӕ киностудиалон фильм ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Абон нӕм разӕй цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы? Разӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дуэт дӕр, дӕ бонӕй куыд загътон, афтӕмӕй, кӕд уый размӕ ӕртӕ адӕймагӕй хаудис иу, дыууӕ та дарддӕр йӕ фӕндаг кодта, уӕд ныр дыууӕйӕ хауы иу ӕмӕ иу та йӕ фӕндаг дарддӕр кӕны. Уый скъуыддзаг кӕндзӕнис жюри, наставниктӕ, ахуыргӕнджытӕ, ӕмӕ стыр ӕхсызгондзинадимӕ ӕз зӕгъдзынӕн, абон нӕм чи жюрийы фӕстӕмӕ уыдон. Гӕджиты Жанна, Харебаты Вадим ӕмӕ Гатыккоты Нина. Ныр дуэттӕ райдыдтой нӕ зынаргъ жюрийы уӕнгтӕ ӕмӕ исты фӕивта уӕ куысты мидӕг? Ӕнцондӕр фӕцис ӕртӕ адӕймагӕн цӕттӕ кӕнын дыууӕ адӕймагы, ӕви фӕстӕмӕ уыцы куыст баззадис? Вадим, дӕ хъуыдытӕ нын зӕгъ. Ивгӕ дӕр акодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ цӕрджытӕ дӕр фӕивтысты. Стӕй куыд дарддӕр сӕм афтӕ чи зайы, уыдон зарӕгмӕ гӕсгӕ, махмӕ гӕсгӕ уже хуыздӕр сты иннӕтӕй. Мӕ сын сӕ домӕнтӕ дӕр фылдӕр кӕнӕм. Домӕн фылдӕр куы кӕна, уӕд кусгӕ дӕр фылдӕр хъӕуы, сӕмӕ уже домӕнтӕ стӕй сыххӕстой. Ну, куыд дарддӕр, афтӕ вазыгджындӕр кӕны хъуыддаг. Уӕд нӕм Роза ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон зарджытӕ. Афтӕ гӕнӕн ис зӕгъын, нӕ? Йӕ бон у, ну, мах сын сӕ дӕттӕм мӕ, кӕд сӕ цымыдисон саразой мӕ сазарой, уӕд уӕд уыджен тынг хорз. Жанна, дӕумӕ та куыд сты хабӕрттӕ? Мӕнмӕ хабӕрттӕ Аив сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕйраг мӕхи кой кӕнын, мӕнӕн фенчондӕр ис. Уый тыххӕй мӕ баззадис тыхджындӕр сывӕллӕттӕ, кӕдонӕн зарӕг радтой. Ӕмӕ сахуыр кӕнынч, ӕмӕ стӕй дарддӕр йӕ художественный образыл кусӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕхи дӕр рӕсугъддзинӕдтӕ дӕр ӕмбафтауӕм байдайӕм, сывӕллӕттӕм сӕхӕдӕг дӕр бафтауын байдайынц. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зарджытӕ дӕр фӕзындӕр сты. Бузныг. Бузныг. Нина, дӕн куыд дӕ хабӕрттӕ ныртӕккӕ рахиздзысты дӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ цас фӕрӕвӕгдӕр ис дӕ архайд? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕрӕвӕгдӕр ис архайд, уый тыххӕй мӕ раздӕр кадртӕимӕ куыстам иумийагӕй. Уӕд ирын дыууӕйӕ баззадысты. Мӕ мӕ куыст дӕр дих кӕнын дыууӕ адӕймагыл. Мӕ мӕ коллегӕтӕ дӕр раст зӕгъынц, уӕддӕр баззадысты, хуыздӕр чи уыди, уыдон. Мӕм фембаргӕ дӕр сты, кӕрӕдзи дӕр ӕмбарӕм хуыздӕр, фӕныфсджындӕр сты, уый дӕр цъус хъуыддаг нӕу. Зарджытӕ дӕр зындӕр сты, фылдӕр хӕстӕ сын сӕвӕрдтон. Мӕ йӕ равдисджысты рӕсугъд мӕ мӕнӕн дӕр аджын тынг ӕхсызгон. Ӕмӕ ма стӕй уымӕй уӕлдай дыууӕ адӕймагӕй иу зындӕр у ахизын кӕнын проектӕй. Уый дӕр куыннӕ, уый дӕр зын. Нырмӕ дын бӕрӕг у, чи хъӕудзӕнис ӕви ныртӕккӕ аскъуыддзаг кӕндзыстӕм, кӕндзынӕ, чи уыдзӕни? Сценӕйыл алцыдӕр йӕ бон уымӕ ӕрцӕуа. Фӕлӕ мӕ хъуыдыйы ӕвӕццӕгӕн уже ис. Фӕлӕ йӕ бон уымӕ фӕива. Йӕ бон уымӕ фӕива. Уома алкӕцы, уӕлӕ Артурӕн куыд фесту плакатыл Артур дӕ хъару ӕмӕ дӕхӕдӕг алкӕмӕн дӕр йӕ хъару ӕмӕ йӕхӕдӕг ныр. Хорз уӕдӕ алкӕмӕн дӕр йӕ хъару ӕмӕ йӕхӕдӕг хъуыддӕгтӕ хъуморозы. Ныр бакӕсӕм Гатыгкоты Нинайы хъомылгӕнинӕгтӕм, уыдонӕн цы бацӕттӕ кодтой ӕмӕ цас хъару равдисдзысты ныртӕккӕ ам сценӕйыл. Табуафси. Дуэт триойӕ зындӕр у. Ме мбалимӕ мын зарын зын нӕу. Нӕ зарӕг хъӕлдзӕг у мӕ мӕнӕн ныфс и, цӕмӕй йӕ хъӕлдзӕгӕй азарӕм. Батухинӕй хъармы мӕтырхой, Бамбӕхсинӕй усӕн мигътӕ хой, Хъӕлдзӕг зарӕг уемӕн кӕнин хой, Булӕмӕргътӕ ногӕй фестин хой, Барвитинӕн минӕвӕрттӕ хой, Бахуыины нус рӕзгӕлтӕ хой, Чындзхӕсджыты кафтӕй зардӕй хой, Ризикой нӕ Иры хӕхтӕ хой. Дуэттимӕ, кӕй зӕгъын ӕй ӕнцондӕр у кусын, уый тыххӕй ма кӕмдӕр ӕмбаргӕ дӕр сты, семӕ куыст ӕрцыдис, триоты рӕстӕг дӕр фӕкуыстам, ма кӕрӕдзи дӕр хуыздӕр ӕмбарӕм. Ӕмӕ ацы дуэттӕ сты мӕнӕн уӕлдай адджындӕр, уый тыххӕй мӕ Лиза ма Артур зарынч фиййауы зарӕг мӕ бирӕ уарзын уыцы зарӕг, мӕхӕдӕг дӕр ӕй бирӕ фӕзарыдтӕн йӕ рӕстӕгы. Фиййауы зарӕг дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хорз рауадис. Адон дӕр кӕрӕдзи хорз бамбӕрстой. Уый тыххӕй мӕ сценӕйыл дӕр фыццаг хатт нӕ ӕрлӕууыдысты сценӕйыл. Мӕ ӕнцондӕр сын у бирӕ ӕнцондӕр уыдонӕн дӕр мемӕ, мӕ мӕнӕн дӕр семӕ. С Артуром петь легко, потому что Нина Павловна для нас выбрала такую песню, которую мы можем спеть. Вот. Песня «Фиййауы зарӕг» мне очень нравится, она красивая. А в дуэтах мне легче, чем в трио. Вдохни, сулӕфи, гъей, гъей, размӕ исулӕф. Цъӕх нӕу хохыл стыр. фосы дзуг хой. Цӕгат фарсыл сабыр хизынц ой. Цӕрӕнбон бирӕ нӕ эфир райдыдта ирон зарӕгӕй ӕмӕ уымӕй рӕсугъддӕр цы ис. Ӕцӕгӕйдӕр дыууӕ уӕрыккытӕ уыдысты ӕви сӕныччытӕ уӕ зарӕгы? Ӕ? Уӕрыкк нӕ уыди. Уым уӕхӕдӕг уӕрыччытау гӕппытӕ кодтат. Рох фӕци ӕвӕццӕгӕн уӕ ныхӕстӕ. Уӕрыкк уыди, сӕныкк уыди. Нал ӕй ӕмбӕрстат, нӕ? Тыхстыстут, растӕй зӕгъут. Ӕ? Ӕз нӕ. Ды та? Иу цъус. Цъус нӕ, фӕлӕ йыл нӕ зынди, мур дӕр ыл нӕ зынди, уымӕн мур дӕр ницы нӕу. Цӕй, ӕнӕ жюри, цы зӕгъдзыстут, Вадим, зӕгъ нын, дыууӕ уӕрыкк куыд уыдысты? Тынг рӕбӕх рӕсугъд уӕрыччытӕ уыдысты, куы йӕ зӕгъӕм, афтӕ. Ирон зарӕг диссаг гофтӕйӕн йӕ раныхас куы азарай, уӕд йӕхӕдӕг зарӕггӕнӕг дӕр райгом вӕййы. Уӕдӕ мӕ насыгӕдзыл чызг Афтӕ зӕрдиагау зыдта йӕ сывӕрччыты тыххӕй. Мӕ Артур ӕм афтӕ куыд бакодта хатджытӕ, дам. Ӕви та мӕ хурокы афтӕ хъуамӕ кӕна. Уый дзуру ӕрӕг цы у. Нӕлгоймаг афтӕ хъуамӕ кӕна. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕсидти. Бузныг, бузныг, Вадим. Жанна, ӕмдзӕгъддӕр дӕ ферохи куыддӕр ӕвӕццӕгӕн кӕсгӕ баззадтӕ. Ӕви хъусгӕ? Хъусгӕ. Лиза фӕуӕрӕхдӕр ёсы зарӕгы мидӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг цымыдисон зарӕг у. Гӕрзтӕ ма асы зарӕгы мидӕг цалдӕр хатты йӕ характер ивды кӕны, йӕ райдайӕн лириконӕй райдайы, стӕй йӕм тызмӕгдӕр кӕны. Фӕлӕ мӕм гыццыл мӕм афтӕ фӕкастис, мӕ кӕрӕдзимӕ сымах хылыдыстут кӕрӕдзимӕ, афтӕ мӕм гонд фӕкасти. Артур, дӕ къухы къама вӕййын байдайы. Холоди холовадӕн цӕмӕ дзур аскъӕфдзынӕн дӕ. Минӕварӕн пырвыстай, хе дӕ къух адар кодтай, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уой мын нӕ зӕгъджын ӕмӕ дӕр бамарджынӕн. Афтӕ. Фӕлӕ иумӕ зарӕг тынг рӕсугъд рацыдис, тынг рӕсугъд. Фӕлӕ кӕрӕдзимӕ сымаджы афтӕ гыццыл кӕрӕдзимӕ тӕргойгонд уыдысты, афтӕ мӕм фӕкасти. Хатыр бакӕ, Жанна, фӕлӕ ӕз Артуры сӕрыл хъуамӕ рахӕцон. Херын чызг чи у, уый афтӕ куы бакастаид, афтӕ иу хатт афтӕ. Уӕдӕ ми дӕр йе ргом раздӕхтаид. Сӕрӕй афтӕ сарӕзта, сӕрӕй афтӕ сарӕзта. Фӕлӕ сте Артур ома ферохӕй кодта, нӕ ӕз хуыздӕр дӕн. Бастӕ уый дӕр йӕхи уымӕн афтӕ дардта. Жанна, сӕйраг уый у, мӕ зарӕг фантазитӕ райхӕлдта нӕ. Ӕйттӕй, нӕхӕдӕг дӕр сӕ фӕхатыдыстӕм. Мӕ мын бузныг. Бузныг, Жанна, дӕуӕн дӕр. Цыдӕр дзы хъуамӕ бафарста, мӕ ферохи. Фидар Сатана у Дженни Лиза. Нина, хо, рхъуыды кодтон, уый мах зонӕм ӕмӕ от зарӕг Нина у, ахуыргӕнӕг чи у, уый йӕхӕдӕг кодта. Уый зонут. Ӕмӕ уын уыцы хуызы уӕ бӕрндзинад фылдӕр уыдис, ответственность уымӕ фылдӕр уыди. Микрофоны жур. Ой. Ой. Хорз. Ой. Гаты Кодарина, ды та цы зӕгъдзынӕ, дӕхи зарӕг дын кодтой, дӕхи музыка, мелоди нӕ аранжировка нӕ? Домӕ гӕсгӕ нӕ зардта? Омӕ гӕсгӕ зарыдтӕн, фӕлӕ мӕ фыст зарӕг нӕу. Нӕ, дӕ фыст зарӕг нӕу. Мӕнӕн фыст зарӕг нӕу. Ды йӕ кӕныс от зарӕг? Зарыдтӕн. Ацы аранжировкӕмӕ? О, ацы аранжировкӕмӕ йӕ зарыдтӕн бирӕ рӕстӕг. Мӕ куыд уыдысты? Уый размӕ дӕр ӕй загътон мӕ адонӕн дӕр зыдтон, ацы зарӕг мӕнӕн у тынг ӕввахс мӕ творчествойы тыххӕй мӕ иу хатт мын куыд загъта химӕд министр культуры Остъаты Мадинӕ, Архипы чызг, ацы зарӕгы фӕрсы, дам, райстай заслуженность. Уӕрыччыты фӕрцы. Уӕрыччыты фӕрцы. Тынг рӕсугъд зарӕг у. Мӕн бузныг журнал зарӕг ӕмӕ репертуары кӕй уыдис мӕ кӕй ис. Мӕ мӕ фӕндыдис, цӕмӕй ацы сценӕйыл дӕр райхъуыса тынг рӕсугъд зарӕг у. Мӕ мӕ хъуыдыйы уыдысты чызг ӕмӕ лӕппу. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ бамбӕрстой дӕр сын загътон, ас зарӕг у мӕнӕн ӕввахс зарӕг. Мӕ хъуымӕ зарӕг тынг рӕсугъд. Эныр зӕгъун мӕ мӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ фӕцыдис. Еры мах стӕм ӕусы зӕгъӕм ступенькӕйыл, цӕмӕй зӕгъон мӕ хъуыды. Фыццагӕй дӕр байдауджынӕн Лизӕйӕ. Лиза тынг творческий чызг дӕ. Алцы дӕр сразу бамбарыс, дӕ дом ахуыргӕнӕг мӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуы. Эныртӕккӕ дӕ райдауӕн мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Ӕндӕрхуызӕнӕй арызтам, мӕ хъуымӕ сарызтай ӕндӕрхуызон. Стӕй райхъал дӕ, афтӕ йӕ зӕгъӕм. Бахызтӕ зарӕгы дыккаг хаттӕй систай мӕнӕ лирический кӕм ис темӕ уым. Мӕ дарддӕр мӕ зӕрдӕмӕ алцыдӕр фӕцыдис. Фӕлӕ Артур. Артур райдыдта хорз. Фӕлӕ стӕй ленджытӕ кӕнын райдыдтай нотаты. Куыд дын зырдтон, афтӕ нӕ арӕзтай. Бынмӕ кӕнын звуктӕ, цӕмӕй дын фальш ма уа. Дӕхӕдӕг дӕр ӕй хъуыстай, афтӕ нӕ хъуыстай. Ӕмӕ гъеныр дарддӕр саразон, уымӕн ницы зонын. Хорз райдыдтай хъуыддаг аразын. Афтӕ уыди, Диссӕгтӕ ӕмбисӕндтӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Фӕлӕ хорз уыдис, мах фехъуыстам зарӕг. Хо, зарӕг Сӕрӕй сарӕзтой. Лиза гыццыл фӕкъуылымпы, стӕй та Артур. Фӕлӕ Лиза сӕрӕй кӕм фӕкъуылымпы, уым Артур хорз уыди. Нӕ? Ӕмӕ Хуыздӕр. иннӕрдӕм. Уым зарӕг уӕддӕр рауади. Рауади. Хо. Ой, рауади. Адих ӕй Бузныг. кодтой, афтӕ сӕ бафӕндыди. Хорз. Афтӕ нӕу, Лиза? Мӕнӕн ӕй Зыдтат ӕй, нӕ загътой. Сӕрмагондӕй йӕ сарӕзтой афтӕ, ӕмӕ ӕз тынг ӕз ӕй бамбӕрстон, фӕлӕ ӕз жюри нӕ дӕн. Ӕмӕ ныр Нина дӕ хъуыдтӕн зӕгъ, дыууӕйӕ иу хъуамӕ ахиза проектӕй ӕмӕ чи? Иу къуырийӕ иннӕ къуыримӕ зынӕй зындӕр у тӕрхон хӕссын мӕнӕн куыд жюрийӕн. Мӕ куыд ӕй загътон, афтӕ зарӕгы куыд фӕкъуылымпы сты иу дӕр, иннӕ дӕр афтӕ. Фӕлӕ ерын скӕсын дарддӕр йӕхи чи перспективнодӕр равдисджын, уымӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй мӕ дарддӕр уыди ноджы зындӕр зарджытӕ, ноджы фылдӕр требованитӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ проекты сӕуджынис Артур. Мӕ зӕгъджынӕн сӕмӕ. Артурӕн ис тынг рӕсугъд хъӕлӕс. Бакусыныл хъӕуы зонынӕй Артурӕн йӕ сценӕмӕ рахызтытӕ ауыл нӕ фесты, зонынӕй бирӕ хаттӕ фенджынӕн сценӕйыл, чи зоны, иумӕ бахауӕм, иумӕ дӕр зарӕм сценӕйыл, фӕлӕ эрынтӕккӕ дын Артур гыццыл дӕ хъӕлӕсы бахизын хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ кӕдӕй фехъуыстат, уӕд ыл чысыл райдыдта сип заргӕ-зарын. Артурӕн райдыдта мутационный период. Люди Икс. Мӕ иу-дыууӕ азы фӕстӕ, Артур, мах нӕмӕнг фембӕлдыстӕм демӕ сценӕйыл зонынӕй. Дӕ зарӕг ауыл нӕ фӕцис. Мӕ дыууӕ азы фӕстӕ Артур бафӕнддзӕни демӕ фембӕлын. Нӕ, Артур, уӕд мӕ уый тынгдӕр райдайдзӕн зарын. Хорз, Лиза, арфӕ дын кӕн дӕ проекты. Цӕттӕ кӕн иннӕ хатмӕ. Артур, хъыгагӕн, дӕ проектӕй хорз, дӕ проектӕн уыдтӕ йӕ фидыц, дӕ проекты уыдтӕ лӕг, дӕ лӕуддӕр уыдис лӕджы хуызӕн, фӕлӕ, хъыгагӕн, афтӕ рауадис дыууӕ хъуамӕ иу ахизӕм. Фӕнды мӕн дӕ хъуыдытӕ базонын, куыд уыдис нырмӕ ӕмӕ дӕм дарддӕр цы плӕнттӕ ис? Нырма уал зӕгъджан бузныг мӕ наставникӕн Нина Павловнӕн. Тынг ныл бакуыста мӕ бузныг. Бузныг. Искӕмӕн ма дӕ фӕнды зӕгъын исты? Алкӕмӕн дӕр бузныг, чи сарӕзта сӕ проект. Бузныг, Артур. Нырма дӕр дӕ зыдтон, куыд гыццыл лӕг, гыццыл артист. Сывӕллӕтты галуаны йӕхи арӕх ӕвдыста. Тынг хорзӕй. Ӕмӕ ныр дӕр, ӕвӕццӕгӕн, дӕумӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы стыр сомбон ацы хъуыддагмӕ нӕ кӕсгӕйӕ. Бузныг. Сӕрибар дӕм, цы бакӕнӕм? Бӕргӕ, бӕргӕ ӕндӕрхуызон койт, фӕлӕ ӕндӕргӕнӕн нӕй. Фӕткӕвӕрд у афтӕ. Бакӕсӕм иннӕ хайадисджытӕм, Харебаты Вадимы хъомылгӕнинӕгтӕм, уыдон дӕр кӕнынц иу зарӕг, ӕмӕ стӕй бӕрӕг уыдзӕнис дыууӕйӕ иу чи хизы дарддӕр проекты. Табуафси. Асланимӕ мын ӕнцон у кусын ӕмӕ йемӕ хоры дӕр зарын. Зарын кӕй фӕнды, ацы проектмӕ чи ма ӕрбацӕуа, уый тынг фӕфӕсмон кӕндзӕн. Уый тынг дзӕбӕх проект у. Снежные средства носятся быстро среди гор. У на мы выпускаем воды Кавказа на простор. О, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда. О, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда. Куыд дарддӕр, афтӕ хъуыддаг хъӕбӕрдӕр кӕны. Уый тыххӕй ма ерын ацы дуэт иу эдылысты, иу уровеныл. Мӕ зын зӕгъӕн у. Чи хуыздӕр у мӕ чи нӕу, тынг зын зӕгъӕн у. Адон хистӕрдӕр сты, адон та ноджы хуыздӕр сты. Мӕ дыууӕ дӕр сты иу уровеныл сты уыдон дӕр. Мӕн тынг зын уыджын мӕнӕн, афтӕ зӕгъӕм. Мӕ телевидениемӕ чи кӕсы, уыдон дӕр зын уыджын равзарын. Мӕ ӕз мӕ кӕсджытӕ стӕм иу бынаты. Хъуамӕ нӕ сӕр цъӕл кӕнӕм, куыд сымӕ кӕдӕм, афтӕ. Мӕ ну, кусын иуӕй ӕнцондӕр у, уый тыххӕй мӕ иу зарӕг у. Раздӕр уыди алы дуэтӕн дӕр дыгай зарджытӕ. Мӕ хӕрын, мӕ гӕсгӕ иу зарӕгыл кусын ӕнцондӕр у. Ӕз дунарӕй сӕнордӕм сӕмӕй хӕхтӕ хӕссунмӕ розӕй, сӕмӕй рамбулу. Цъуна размӕ. Елбрус красавец, смотри сквозь тучи, белой папахе синеву. Этой вершиной снежной могучей налюбоваться не могу. Еще раз давай. Три, четыре. Раз, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Елбрус красавец, смотри сквозь тучи, белой папахе синеву. Этой вершиной снежной могучей налюбоваться не могу. О, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда. О, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда. Снежные барсы, резвые лани Носятся быстро среди гор. Бурно по склонам мы выпускаем Воды Кавказа на простор. О, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда. О, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда. А на простора высокогорный, выше кавказских облаков Чудесная песня, песня сливи наших отважничах. О, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда. О, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда. Радостно в песнях этих поются про наши нивы и поля. Пусть будет ярче, пусть расцветает наша кавказская земля. О, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда. О, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда. Уӕд бирӕ дыууӕ джигит кӕцӕй нӕм ӕрцыдыстут? Ӕз Цъунарӕй. Ды та? Микрофон. Ирыстонӕй. Ирыстонӕй, Ирыстонӕй кӕд Ирыстонӕй кӕдӕм ӕрцыдтӕ? Ардӕм. Ирыстонӕй Ирыстонмӕ. О, хорз. Сбогӕрӕм. Иу цъунайраг, иннӕ ирыстойнагмӕ Эльбрусыл зарынц. Раздӕр барал. Уӕдӕ хофтӕ уӕ зарӕг уӕхи зӕрдӕмӕ фӕцыди? Зарӕг цазардыстут уый нӕ зарӕг йӕхӕдӕг? Ой. Мӕ цӕуыл у зарӕг? Эльбруса. Мӕ чи у Эльбрус? Цы у? Цы у? Цы у, хӕ? Хотмӕ зӕгъ. Хох. Дӕумӕ дӕр афтӕ кӕсы? Куыннӕ кусы? Зӕгъ-ма. Ой, хох. Цы у? Мамӕ дӕр афтӕ кӕсы. Ӕрдӕбон цухъхъамӕ цы мудный прическа ли. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Нина, дӕ хъуыдытӕ нын зӕгъ ацы диссаджы зарды тыххӕй. Ӕмӕ зарӕгы тыххӕй. Хӕхтыл зарын ирон адӕм алыхатт дӕр хорз зыдтой. Ӕмӕ ацы зарӕг дӕр у тынг рӕсугъд зарӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ сын цъус бынийау уыди. Цъус сын уӕлдӕр куы уыдаид фонограммӕ, уӕд уыдаид иттӕг хорз. Афтӕ дӕр ӕвзӕр нӕ уыдыстут лӕппутӕ, кафт дӕр уын уыдис, уый дӕр равдыстат. В общем, разносторонний равдыстат уӕхи. Зарӕг йӕхи мидӕг мӕ бон у зӕгъын нӕ, мӕ Куыд бадзырдтам афтӕ, Нина? Уӕдӕ алцыдӕр дзурын комкоммӕ. Взӕр нӕ уыдыстут. Иумийагӕй уыдис уӕм ӕмбаргӕдзинад уӕм уыдис, кӕрӕдзимӕ дӕр-иу бакастыстут, кӕрӕдзи дӕр-иу фехъуыстат. Фӕлӕ дыккаг куплет куы райдыдта, уӕд интонацион нӕ уыдис чъизи. Мӕ дӕ фарсмӕ чи лӕууыдис, уый дӕр гыццыл схӕццӕ кодтай. Нӕ уӕ сраст кодтат. Эрынтӕккӕ мӕнӕн ис мӕ дыууӕ лидер наставник сызӕгъджын уже йӕхи бар у. Фӕлӕ фӕлӕ ты загъта, уӕ дыууӕ ӕхсӕн ис? Мӕнӕн ис ацы дыууӕ Уымӕ зӕгъ комкоммӕ. Зӕй нӕ дзурын, сӕ наставникӕй зӕгъӕд. Уӕдӕ уый размӕ дзырдта фӕдзырдта, куыддӕр тӕвди, исты йын бамбӕрста ис, Жанна, Нина бузныг. Афтӕмӕй хорз дӕ. Ашы зарӕгӕн йӕ аранжировкӕ тынг дзӕбӕх астӕккӕ, ну, тынг фӕсти мӕ зӕрдӕмӕ, ӕз бирӕ хызт байхъуыстон, фӕлӕ йӕ райдауӕн уыдис тынг внушительный, ома мӕ ныртӕккӕ дарддӕр цыдӕр райдауджын ис афтӕ фыццаг куплетӕй тынг хорзӕй сарӕзта Аслан. Стейджы уыдис пауза, аранжировкӕ йӕ технический моментмӕ хызтис, йӕ темп дӕр фӕфылдӕр и, йӕ энергетикӕ дӕр фӕтыхджындӕр ис. Фӕлӕ уӕ зӕрды мидӕг ӕз уыцы энергетикӕ рахӕссын нӕ фехъуыстон. Уӕ сӕсгӕмттӕ дӕр не сфӕивтат, афтӕмӕй баззадыстут сурӕй заргӕ. Ӕрмӕстдӕр акафыдыстут иумӕ дзӕбӕх, мӕн афтӕ синхронно. Хӕум, хӕум федтон иумӕ кафгӕ. Фӕлӕ мӕ зарыны нӕ не сфаг ис. Йӕ зарӕгӕн йӕ характер тыххӕй мӕ ну Эльбрус красавец, смотри сквозь тучи. Мӕ кӕм, кӕм джы акастыстут уыцы Эльбрусӕй? Хохы цъуппӕй кӕм акастыстут, сымах сыджы федтат? Ӕви нӕ равдыстат? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, интонаци, чъизи интонациты дӕр джы уыдис. Херын ӕрмӕстдӕр йӕ аранжировкӕйы тыххӕй мӕ уӕ наставникӕн цы хъуыды уыди, ууыл разы дӕн. Ууыл разы дӕн. Фӕлӕ мӕн афтӕ, ну, мантрайы хуызӕн мӕм фӕкасти, нӕ ма исты иннӕ, ма суховато, иу иннӕ ивта, мӕн афтӕ нӕ, нӕ, нӕ развитие, куыдӕй зӕгъӕм афтӕ. О, сӕмӕй йӕ зонат. Зарӕг йӕхӕдӕг тынг хорз аранжировкӕ уыди. Мӕ мӕнӕ Нинаимӕ дӕр разы дӕн, цъус мын бынийа уыди. Регистрова бынийа уыди, цъус, цъус ыл схӕссын хъуыдис. Фӕлӕ, фӕлӕ ма джы иу хорздзинад сфӕхуыдтӕн, кӕд уый размӕ зарыдысты, мӕ иуджы хъӕр хъуыстис зарӕджы мидӕг, уӕд джы херын зарӕджы зӕлтӕ райхъуыстис. Мӕ хӕуыл хӕссут? Зарын хъӕуы. Раздӕр-иу куы рахызтыстут, уый алы ныхасимӕ дӕр уын уыди, мын афтӕ акцент, шмон дуртӕ хстат афтӕ. Херын, херын зарын райдыдтат. Мӕ хӕй бахъуыды кӕнут. Хорз? Мӕн бузныг. Бузныг, Жанна. Уӕдӕ ма Аслан Цъунары къуылдымтыл зарыдаид. Цӕй Эльбрусӕй бахъуыди Цъунары къуылдымтыл. Мӕдӕй куыд зарыдаис худгӕйӕ, хъазгӕйӕ, афтӕ нӕ Аслан? Я зарыдай Цъунар красавец, смотри сквозь тучи. Вадим, ӕнӕрдын дӕ хъуыды зӕгъ, ӕмӕ стӕй бӕрӕг уыдзӕнис проектӕй чи хизы, чи цӕуы, чи фӕндорост кӕны йӕ хӕдзармӕ. Ну, Бынтон хӕдзармӕ нӕ цӕуынц. Мӕнӕй дард никуыдӕм ацӕуджысты, афтӕ зӕгъӕм, фӕлӕ абон мӕнӕ чидӕриддӕр загътой, Нина дӕр мӕ Жанна дӕр уыдон раст уыдысты. Ну, Аслан зарӕг байуыдтай хорз, къухӕй дӕр ӕй равдыстай, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, стӕй Арсен цъус азӕгъӕли гыццыл афтӕ. Тынг бирӕ нӕ, фӕлӕ. Стӕй бараст кодтат. Йӕ кӕрон фӕмелай гыццыл. Ну, ис кӕны, ерын алкӕмӕн йӕ бон кафын нӕу. Мах уӕддӕр зарӕгы конкурс у, уый тыххӕй низ зӕгъдзыстӕм. Йӕ фыццаг хай кафтӕн уыди рӕсугъд. Иумӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ну, Арсен ӕрма, куыд зӕгъӕм, скафын дӕр сахуыр уыджен, сахуыр ӕй кӕнджыстӕм кафын дӕр. Вот. Заргӕ дӕр кӕнджыстӕм иумӕ, куыд базыдтам, афтӕ. Ӕмӕ чи? Ну, зарӕгы кӕрон гыццыл айхӕлдтай. Арсен афтӕ рауади, ну. Ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди ӕвӕццӕгӕн. Чи ӕмӕ Арсен? Куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй Аслан та проекты баззад. Бузныг, Вадим, арфӕ дын кӕнын. Аслан, сӕрибар дӕ, сӕрибар дӕ. Иннӕ хатт Цъунары Лазар. Ӕмӕ Арсен, хъыгагӕн, нӕдӕр сӕрылвыд, нӕдӕр цухъхъа нӕ бандӕвта ууыл, цӕмӕй проекты баззайа. Хъыгагӕн, уымӕ сӕрӕй гъенырмӕ ирд уыдис, ирд. Ӕмӕ дын бузныг, фӕлӕ проектӕй ахаудтӕ. Дӕ хъуыдтӕн зӕгъ. Стыр бузныг мӕ ахуыргӕнӕджы. Ахуыргӕнӕгӕн. Хорз, мах дӕр ын дзурӕм бузныг. Сӕрибар дӕ. Мӕнӕн дӕр зын вӕййы сӕрибар куы зӕгъын, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй, цы бакӕнӕм. Фӕлӕ хорз уый у, ӕмӕ иу дӕр ӕмӕ иннӕ дӕр нырма дӕр зарынц ирон зарджытӕ, ирон дарӕсы. Уый у хорз, уымӕ мӕ сывӕллон чысылӕй ирон ӕвзагыл куы ахуыр кӕна, ирон зарӕгыл куы ахуыр кӕна, уӕд, уӕд сомбон хуыздӕр уыдзӕнис. Хорз, бакӕсӕм дарддӕр Гӕджиты Жаннӕйы хъомылгӕнинӕгтӕм, уыдон та цы бацӕттӕ кодтой иронау, уырыссагау ӕви тӕтӕйрагау зардзысты, уый мах нӕ зонӕм, ныртӕккӕ базондзыстӕм. Табуафси. Сӕйраг вӕццӕгӕн хӕдонӕн хайадисджытӕн радта стимул абоны боны нӕ, фӕлӕ фидӕн фӕсивӕдӕн дӕр. Мӕнӕн стимул фӕзынди, мӕ ис ахӕм сывӕллӕттӕ, курдиатджын сывӕллӕттӕ, кӕдонимӕ кусын хъӕуы. Мӕ мӕ ноджы тынгдӕр фӕнды кусын, кӕддӕр мидӕгӕй ацъӕлвӕйын байдайын, херынхафт, херынуфтӕ, фӕлӕ та сузынч мӕ мидӕгӕй, мӕ энергия, мӕ куыст фӕндон дӕр мӕ Хафтӕ стыр бузныг организатортӕн. Культурӕйы министрадӕн стыр бузныг, телеуынынадӕн дӕр стыр бузныг. Сӕрдыгон изӕр мӕйтӕ арвӕй йӕ зӕрин тынтӕй Ӕрттивынц мӕнӕ цӕхӕрау дардмӕ нӕ хъӕуы зынтӕй. Ныр мын дуэтты Викъоимӕ ӕнцондӕр у кусын, уымӕн мӕ кӕрӕдзийыл джахсы хурыстӕм мӕ кӕрӕдзин боргӕйӕ кусӕм. Ашы зарӕг нын равзӕрстам ӕртӕйӕн ахуыргӕнӕг ӕз мӕ Викъа. Мӕ нын афтӕ зындӕр нӕу, бирӕ бакуыстам, мӕ бирӕ фӕфыдӕбон кодтам. Нанайы рӕсугъд, рауци кӕм ялӕм кӕмдӕр и нанайы рӕсугъд. Ну какие-то же эмоции надо показать, нет? Песня, она вся выстроена на эмоциях, вся абсолютно. Ну, не поднять хотя бы руку или бровь, или улыбнуться, но нельзя так сухостоем стоять. Нельзя. Эта песня, лирическая песня, осетинская лирическая песня, айдын ирон ӕгъдау ӕвдисы, айдын ирон традицитӕ ӕвдисы, обычайтӕ ӕвдисы. Ӕмӕ алыхуызон дӕр хъуамӕ равдисай сӕстынгасӕй дӕр. Къухазмӕлдӕй дӕр алырдыгты. Уӕд афтӕ лӕуджын. Денджызы ноуал ме фсымбӕх тулы мӕнӕуы хуымты. Мӕймӕ уӕларвӕй йӕ цӕст ныкъулы, цӕуылдӕр худы. Райдыдтой дуэттӕ тох кӕнӕм сӕм четвертьфиналмӕ. Ашы проектӕн бирӕ стӕртӕ дзырдта, ӕз эстрадон зарджытӕ никуы нӕ зарыдтӕн. Мӕ сӕрын пофӕлвӕрдтон азарын. Ахуыргӕнӕг нӕ ракодта дуэттӕм, уый ныл фӕтох кодта, немӕ бирӕ фӕкуыста, фылдӕр зонындзинӕдтӕ нын радта, куыд хъӕуы зарын, ӕмӕ йыл тынгдӕр фӕсахуыр стӕм. Дуэттӕ фӕзындӕр сты, уый тыххӕй ма триотӕ куы уыдысты, уӕд уым хаудис иу адӕймаг, ӕмӕ дуэттӕ фӕзындӕр сты, уый тыххӕй ма нӕ дыууӕ хъуамӕ исчи ахауа. Триойы зарыдыстӕм Аннаимӕ иумӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕрӕдзийыл тынгдӕр сахуыр стӕм ма дуэтты дӕр ӕрхаудыстӕм иумӕ. Хъӕлдзӕгӕй мӕ бон у зӕгъын, мӕ дуэттимӕ мӕнӕн фенчондӕр ис кусын. Уый тыххӕй мӕ джыбоздзод ис ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕдон тынг хорз хъусын чинта наци. Сӕйраг тынг дзӕбӕх хонч фонограммӕты, куыд райдайы, срӕнхъомӕ райдайы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах уый размӕ плюстимӕ бирӕ фӕкусын байдайӕм, нотатӕ дӕр сисын байдайӕм, инструментмӕ дӕр фӕкусӕм, ӕмӕ стӕй слӕвынчмӕ куыд хъӕуы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ райдайӕм кусын. Мӕнӕн бирӕ фенчондӕр и хӕдонимӕ, ерын мӕнӕ хистӕр дуэт чи сты, уыдон дыууӕ дӕр тынг хорз хъӕлӕстимӕ слухы хицӕуттӕ сты. Ӕнчон мӕн уымӕй уӕлдайдӕр мӕ ӕз афтӕ никуы загътон хӕдонӕн, уым фӕсыгъдӕг кӕн, уым уӕлдӕр ысхӕс, уым бындӕр ысхӕс. Ашы зарӕгӕн изӕр хуымты йӕ припевтӕ иудӕр сӕуынч дыууӕ хъӕлӕсы. Мӕ уӕллаг хъӕлӕс чи уым тынг бӕрзонд нотатӕй, мӕ целуаннушка тынг хорз сыххӕссыди, хӕййонг тынг хорз бахӕццӕ и. Викӕ та мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ дыккаг хъӕлӕс, быннаг хъӕлӕс чи у, уый тынг хорз хъусы. Уӕлдайдӕр маджы сӕхи сыдӕр сӕхи сыдӕртӕ бафӕндын байдайӕм, ӕмӕ уыдон дӕр бафтауын байдайӕм. Сӕрдыгон изӕр мӕйтӕ арвӕй нӕ тӕхы. Ӕрттивынц мӕнӕ цӕхӕрау дардмӕ нӕ хъӕуы. Нанайы рӕсугъдтӕ, уӕ цӕрӕнбон бирӕ, тынг рӕсугъд зард акодтат, тынг. Уӕхи зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдис уӕ зарӕг? Уе. Уе. Ӕмӕ куыддӕр ферхӕцыдыстут заргӕ-зарынмӕ, уе цы ӕххуыс уыдис? Фӕтыхстыстӕм гыццыл, уе. Уымӕн мур дӕр нӕ уыдис, уымӕн ма уӕ рӕсугъд зард уыдис уӕлдӕр. Афтӕ нӕ уыдис? Тынг рӕсугъд стыр бузныг. Нина, дӕ хъуыдытӕ нын зӕгъ, ацы дыууӕ нанайы рӕсугъды куыд азарыдысты? Цӕй ды та уыдзынӕ ӕртыккаг нанайы рӕсугъд? Фӕнды дӕ? Сӕннӕмӕ фӕнды. Сымах дӕр фӕнды? Уе. Уе. Чызджытӕ уыдысты тынг рӕсугъд. Сагӕй дӕр ашы зарӕгыл саг фидауы академический исполнениимӕ. Йӕ тынг рӕсугъд зарстат. Кӕдӕй-уӕдӕй райхъуыстон двухголосие, мӕ мӕ зӕрдӕ тынг схъӕлзӕг ис. Тынг рӕсугъд. Кӕрӕдзимӕ хъӕлӕстӕфтӕ сыгъдӕг бадтысты. Мӕ мӕ хъуыды слӕуд барс. Бузныг уын. Гъеныр кӕмдӕр фӕтыхстыстут, уыдӕттӕ ныппындӕр ницы, уый тыххӕй мӕ зӕрдӕ афтӕ рӕсугъд уыдис. Афтӕ йӕ радӕттат мӕ ралӕвӕрдтат адӕмӕн ӕмӕ мур дӕр ын нӕ уыдӕттыл хъуыды дӕр ма кӕнут. Бузныг. Бузныг. Бузныг, Нина. Вадим, дӕ хъуыдытӕ нын зӕгъ. Уымӕн бынтондӕр дам ницы у. Нӕ фӕлӕ мӕнӕ мӕ хъуыды афтӕ ӕмӕ уӕддӕр хъуамӕ ма фӕтыхсат. Сценӕмӕ хизгӕ алкӕй дӕр ферох кӕнут, тыхсын нӕй гӕнӕн. Ми дарддӕр тыххӕй дзурынц, фӕлӕ абон уыди афтӕ мӕ цӕст сыхгӕдтон, мӕ тембртӕм куы хъуыстон, уӕд рагон зард кодтой, фалейӕ рӕсугъд зарӕггӕнджытӕ дзы бирӕ уыди мӕ. Цыма мӕнӕ ардӕм рахызтысты, уыдон сӕ хъӕлӕстӕй мӕ цыма уыдон зарын ахӕм мын уыди, ахӕм ӕнкъарӕнтӕ мын уыди. Бузныг, ӕвӕццӕгӕн, Жаннӕн уыдзӕнис тынг зын равзарын, уымӕн ӕмӕ рӕсугъд зард уыдис, кӕрӕдзийы бӕрц алцыдӕр дзы уыдис, фӕлӕ Жанна цы зӕгъдзӕнис? Зӕгъджынӕн мӕ ашы тыхстдзинад нӕ ныппарджынӕн уӕ дыууӕйӕн дӕр. Мӕнӕ афтӕ фӕтыхсат. Хо раппӕлыдысты уӕ хъӕлӕстӕ кӕрӕдзиуыл бадын чызӕй, сӕрӕй дӕр фехъуыстон, ашы зарӕг хъуамӕ азарыдаиккат. Дыууӕйӕн дӕр уӕ хъӕлӕстӕ академический вокал вӕрд сты, зонын чи ӕй адӕммӕ эстрадон хаххыл дӕр тынг хорз равдыстат уӕхи, алыхуызон дӕр равдыстам нӕхи. Фӕлӕ сценӕйыл ӕз уый сымахӕн нӕ ныппарджынӕн. Чи кӕй фӕкъуылымпы кодтой, мӕнмӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ иу иннӕйы хъуамӕ споддержка кодтаид. Афтӕ у дыууӕ адӕймагы ансамблы нӕ вӕййы чидӕр уӕлдӕр у, чидӕр бындӕр у, афтӕ нӕ вӕййы. Это как одно целое. Иу организм стут сценӕйыл сымах. Мӕ уын хӕуи ныппарӕн нӕй. Мӕ вместо того, чтобы один другого поддержал, Вика, сымах минусы мидӕг споддержка кодтат уӕ кӕрӕдзи. Фӕтыхстыстут. Мӕн уый никуы бауырджи, мӕ ныхӕстӕ ферох кодтат. Никуы мӕ бауырджи. Уый тыххӕй мӕ 10 боны размӕ сымах ныхӕстӕ зыдтат цъындсӕстӕй. Фӕлӕ фӕтыхстыстут. Мӕ джындӕр ныхас, зӕгъ, исты французский ныхасджы, зӕгъ, мӕ ныхас уӕддӕр фехъуса. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕлӕстӕ кӕрӕдзийыл тынг рӕсугъд бадтысты. Херын ӕртыккӕгӕм октябрӕй фӕстӕмӕ кусӕм мӕ ашы хаххыл цӕ фӕкодтон хиадӕй фӕстӕмӕ мӕ гыццыл академический зардӕй аиварс стӕм. Мӕ та фӕстӕмӕ херын рӕгъмӕ хӕссӕм ӕмӕ мӕнӕ Нина расцагъта разыдӕнимӕ именно мӕнӕ академический вокал омӕ райхъуыстай ташы зарӕгы мидӕг ӕмӕ тынг хорз сарӕзтат. Уый та уын мӕ плюстӕ журын. Тынг хорз. Дыккаг хъӕлӕс тынг органично хъусыс, Вика, ну, бирӕ хатты нӕ загътон, дыккаг хъӕлӕс дӕр фехъусын байдӕс. Никуыджы фӕиппӕрдтӕ мӕнӕ ма фыццаг эстрадон зарӕгы мидӕг дӕр дӕхи ивӕнзинӕдтӕ джыбых хорзӕй хъусыс. Мӕ бӕдӕйнаг ӕус хъуыддагы мидӕг. Анна, тынг стыр потенциал дын и, тынг стыр, фӕлӕ ма шы хуызӕн хъуамӕ фӕзилон мӕ ныхасмӕ ма гъазтесырдӕм, уый нал зонын. Афон дын у мӕ бакӕнай дӕхи. Аивадӕн, зарӕгӕн, сӕулархайсул афон дын у. Уӕлӕмӕ хӕссыс. Фӕлӕ хӕрд, хӕрд, хӕсырдӕм та хай-хай-хай, ома фегом уа. Уый сомбонӕн дын журын ӕз. Уый тыххӕй мӕ зонын, мӕ ды дӕ зард дарддӕр кӕнджынӕ, дӕ аивады мидӕг уыджынӕ ды. Мӕнмӕ гӕсгӕ Вика дӕр афтӕ уыджени, уый тыххӕй мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ хӕуырдӕм тырнут. Уӕ бӕллиц ӕви у? Проекты баззайдженис Вика. Бузныг. Бузныг. Вика сӕрибар дӕ. Арфӕ дын кӕнын. Раздӕр лӕу. Дӕ хи равдыстай тынг фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ. Дӕ зард, дӕ хуыз, дӕ фӕлгонц алцыдӕр уыдис нывын, фӕлӕ хъыгагӕн, абон проектӕй ахызтӕ. Кӕд дӕ исты фӕнды зӕгъын? Хорз, ницы. Стыр бузныг кӕй дӕ проекты сӕрибар дӕ. Уӕдӕ сӕрмагонд проект Зарӕг дарддӕр йӕ куыст кӕны. Разӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы нырма цалдӕр дуэты. Ныр та сценӕмӕ рахиздзысты Гатыгкоты Нинӕйы хъомылгӕнинӕгтӕ. Уӕдон та нын цы бацӕттӕ кодтой, ирон зарӕг у ӕви нӕу, фӕрӕдидзысты, фӕтыхсысты ӕви нӕ, ныртӕккӕ фендзыстӕм. Табуафси. Хормӕ никуы сыдтӕн, мӕ сценӕ дӕр никуы зарыдтӕн. Мӕ уымӕн мӕн Нина Павловна, наверное, мемӕ зын у. Ваша песня, ну, именно высокие нотки, нотатыл мӕ Камилӕн рауайы, мӕнӕн та более зындӕр у. Нал кӕндзынӕн мӕты мӕнхъӕл. Дзыллӕты рхондзынӕн мӕ Ирмӕ. Фехъусой ирон адӕмы зард. Кӕдцӕримӕ уый фӕндагы цӕра. Семы фарнӕн амондӕн цӕра. Хохрынцойӕ кӕд ныззара. Удыхцонӕн арф кӕмтты нӕра. Пожалуйста, ну у тебя так красиво получается. Классный, классный. Что, что с ними происходит? Тяжело поначалу, а потом, благодаря Нине Павловне, у нас все получилось, мы сложили эту песню, и стало легче. С Аланой мне петь легко. Мӕ чызджытӕ дӕр Камила ӕмӕ Алана зарынц тынг рӕсугъд зарӕг Икъаты Владимиры ӕмзӕвгӕтыл фыст зарӕг. Музыкӕтӕй ныффыста Икъаты Мадинӕ ӕмӕ тынг рӕсугъд рауади. Зарӕг хуыйны Дысон бонмӕ. Кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ сӕ хъӕлӕстӕ сбадтысты тынг рӕсугъд, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Зарӕг куы фехъуыстон, уӕд фыццагдӕр ахъуыды кодтон ацы дыууӕ чызгыл, мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сын рауади. Дысон бонмӕ ӕз хуыссӕг нӕ федтон. Бонцъӕхты мӕ зарӕг фыст фӕдӕн. Ныр ыздахын Иры хӕхтӕм. Цӕрӕнбон бирӕ, ногӕй та райхъуыстис ирон рӕсугъд зард ӕмӕ ма кӕс цы ныхас ӕз ӕрхондзынӕн дзыллӕ Ирмӕ, цӕмӕй фехъусой ирон зарӕг, нӕ? Нӕ? Тынг хорз. Нӕ цытджын жюри, Вадим, дӕ хъуыдытӕн зӕгъ, цас фӕцыдис ацы зарӕг дӕ зӕрдӕмӕ? Ну, зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕнӕмӕнгӕй. Ныхас дӕр нӕ куыд дарддӕр сӕ абон нӕ изӕр, афтӕ нӕ зарӕггӕнджытӕ дӕр уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр кӕнынц сӕ ахастӕй, сӕ зарӕгӕй. Мӕ абон дӕр та фехъуыстам рӕсугъд тембртӕ, рӕсугъд хъӕлӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Сӕ дыууӕ дӕр ӕмхуызон не сты, фӕлӕ иумӕ фидауынц тынг. Сӕ зард дӕр мӕ, сӕ ахаст дӕр ысзарӕгмӕ, мӕм афтӕ кӕсы. Махмӕ дӕр афтӕ кӕсы, афтӕ нӕ у? Бузныг, Вадим. Жанна, дӕ хъуыдытӕ нын раргом кӕн. Зарӕг тынг рӕсугъд зарӕг у. Ӕз ма йӕм хъуыстон ашы зарӕгмӕ, фӕлӕ уӕ зарды тынг фӕсти мӕ зӕрдӕмӕ. Хирым мӕм Алана нӕма гыццыл чызг у, мӕ уыйбӕрцӕй йӕхимидӕг нӕма нӕ рахатыди ашы зарӕгы. Фӕлӕ Камила, Камила зары, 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 мӕ джохӕм искра дӕсӕуы, нӕ мӕ мӕнӕ афтӕ хаты, нӕ афтӕ мӕ мидӕг босӕм байдайы, мӕ ма вот, ну, бафӕндыдис мӕ, мӕ ма ноджы, ноджы мӕ ма мӕнӕ мӕнӕй дӕр дӕ ма ссыдис уыцы искра. Мӕ сарызтай фӕстагмӕ, куыд мӕ ма мӕ ноджы фӕндыдис, ӕмӕ зарӕг адарддӕр уыдаид, мӕ ма ноджы, ноджы ма гыццыл афтӕ скъуыдджагмӕ дӕр байхъуыстаин. Камила, стыр бузныг дын. Мӕнмӕ гӕсгӕ дохуыргӕнӕг цыдӕриддӕр цыдӕриддӕр ныфс бавӕрдта ашы зарӕджы мидӕг, хӕуи райхӕлдтай ды. Ну, достӕм гӕсгӕ дыл ӕмбӕлы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ алы хаттӕй фылдӕрмӕ вот рӕзыс, сӕстыты раз сырӕзтӕ, тыхджын сырӕзтӕ. Мах шы федтам сӕрӕйы ӕвзарӕнты хӕумӕ абонмӕ тыхджын сырӕзтӕ. Мӕ ну, стыр бузныг дын. Аланӕн нӕм алшыдӕр ис разӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл Аланӕн ну, нӕ не сфаги мӕн йӕ характер кӕронмӕ радӕттой, там мӕнӕ кастӕн йӕ наставникмӕ дӕр, йӕ сормӕ расайхызти. Фӕлӕ гыццыл не сфаг дӕ зарӕгы мидӕг гыццыл, ну, тӕджы шыдӕр, шыдӕр трамплинджы не сфаги, мӕ афтӕ сыппӕрстой, мӕ радӕттой сушы къуыбар энергетический мӕнӕ кӕй фӕхонӕм хӕуи. Иумиагӕй уын бузныг. Бузныг. Бузныг, Жанна Камила хо, фӕлӕ Алана куы рбацыдис кастингмӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн хӕдзар дӕр нӕ зыдтой. Афтӕ мӕм фӕкастис, уымӕ куы рбацыдис, цыдӕртӕ зарыдис. Мӕстӕй фӕрсы зӕгъӕм, чи дӕ цӕттӕ кӕны, ничи. Кӕимӕ куыстай, никӕимӕ. Цӕмӕ ӕрбацыдтӕ, тынг дам мӕ фӕнды зарын. Мӕ Гъеуӕд кастингы чи уыдис, уыдон афтӕ нӕ уыдис, Алана? Шанс дын зӕгъын дӕттӕм ӕмӕ ирдӕй йӕхи вдисы. Уымӕ кӕсут Тырны. абон дӕр уасинӕн кӕйонг уӕларвмӕ схызтис. Нинайы фӕрцы. Тынг хорз, тынг, тынг хорз. Нинайы фӕрцы. Хорз куыст у. Хорз куыст. Нина, ныр нын дӕ хъуыдытӕ зӕгъ. Ӕмӕ стӕй та чи? Мӕ хъуыды. Зарӕг куы взӕрстон, уӕд Камилайы мӕ хъуыды уыдис, фӕлӕ ӕз кӕимӕ сӕвӕрон, уый мӕ цъус фӕкъуылымпы дӕн. Уый мидӕг мӕ хъӕлӕстӕм гӕсгӕ Алана мӕ у ӕввахсдӕр уӕлиау хъӕлӕстӕ цӕни сӕ дыууӕйӕн дӕр. Фӕлӕ Алана у гыццыл. Саг у гыццыл, гыццыл дӕр азтӕй дӕр у мӕ хъуыдыйӕ дӕр ӕрмӕ у сывӕллон. Зарӕг гӕнӕн уыдис бамбарын, банкъарын афтӕ уӕззау итджынӕй хъуыр-хъуыды Ирыстоны зарын чи уарзондзинад дӕ искусством афтӕ зӕгъӕм, уый зын бамбарӕн нӕу. Фӕлӕ Аланӕн йӕ фыццагдӕр проблемӕ сӕ мидӕг ис. Ӕхгӕд сывӕллон у. Ерын йемӕ сас кусын, уымӕ гӕсгӕ тынг райзаст чызг у, тынг афтӕ йӕ сӕстытӕй худы, иуылдӕр у сахартӕ калы, фӕлӕ у хгӕд сывӕллон. Мӕ ӕрмӕстдӕр Джымӕнӕ хаусы миниуӕг ис, ерын зарӕг кӕй нӕ равдыста кӕронмӕ. Ӕндӕр джы ницы ис. Ну, Камилайӕн загътой йӕ ныхӕстӕ, бузныг уын, кӕй йӕ федтат, фехъуыстат мӕ афтӕмӕй ма рынчын дӕр уыцы чызг йӕ хъуыртӕ риссынч, фӕлӕ нӕ нӕм райхъуысти цы ӕппындӕр. Ӕмӕ растӕй загътой, Камила тынг тагъд рӕзы, куыд зарӕггӕнӕг ацы проекты рӕзы тынг тагъд. Мӕхӕдӕг дӕр фӕдис кӕнын байдайон, зӕгъын, иу репетиционӕй репетицимӕ точно иу бон ӕви дыууӕ бон рацыди. Къуайса афтӕ у, Къуайса, нӕ? Къуайса. Уӕ махӕн уӕлдӕф Къуайса, нӕ? Ӕмӕ зарӕг йӕхӕдӕг у тынг рӕсугъд зарӕг. Мӕ стыр бузныг журын Икъоты Мадинӕйӕн ахӕм рӕсугъд зарӕг кӕй ныффыста йӕ фыды Икъоты Владимиры ӕмзӕвгӕтыл. Мӕ мӕ зонын ӕй мӕ фыццаг ӕмӕ фӕстаг зарӕг нӕ ашы сценӕйыл нырма ашы проекты. Ӕмӕ ныр та ӕнкъард Чи? Алана. Алана проекттӕй ссӕуыс, фӕлӕ нӕ ссӕуыс мӕ командӕйы афтӕ зӕгъӕм, мах демӕ кусджыстӕм нӕмӕнг ӕмӕ уыджен машы проект, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕмӕнг ӕрбацӕуджынӕ мӕ уым равдисджынӕ дӕхи куыд ӕмбӕлы афтӕ. Камила, дӕуӕн стыр бузныг сӕрибардӕн. Арфӕ дын кӕнӕм. Раздӕр нӕм ралӕу, Алана. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дуэттӕм кӕй бахцӕуи дӕуӕн стыр ӕнтыст у. Иу хатт мӕ дзурын куы ӕрбацыдис проектмӕ, уӕд мӕнӕ бынтон, бынтон кӕддӕр уыдис, ӕрмӕстдӕр мӕ цӕстӕ ӕрттывтой ӕмӕ размӕ хаста аивад ӕмӕ зарӕг. Ӕрбацыдис йӕхи аккаг равдыста алыхуызонӕй дӕр ӕмӕ гӕнӕн ис кӕмдӕр мӕ дын арфӕ дӕр цымӕ кӕнын, кӕй ӕрбацыдтӕ проектмӕ, мӕнӕй кӕй срӕсугъд кодтай, ӕцӕгӕй. Ӕцӕгӕй. Мӕнӕ ин дӕ хъуыдтӕ зӕгъ. Цы хъуыды кӕныс, исты хъуыды кӕныс? Мӕнӕн уыди тынг ахӕм Ӕхсызгон дын уыди? Ӕхсызгон мын уыди, хо. Мӕ ашы проектмӕ нырма ӕрбацыдтӕн, мӕ иннӕ туртӕн дӕр ацыдтӕн, мӕ Мӕ бон цы уыди, уый сырӕзтӕн. Сӕйраг вӕййы, сӕйраг вӕййы адӕймаг куы тырна ног бӕрзӕндтӕм. Алана, ныр та ӕз зоныс, цы хъӕуы зарӕджы? Ахуыргӕнӕг, чи дӕ цӕттӕ кӕна, уый, афтӕ нӕ дӕхи бацӕттӕ кӕмӕ ды суыдзынӕ стыр стъалы. Ӕрмӕст Ирыстоны нӕй ӕнӕхъӕн дунейы дӕр. Бузныг. Хорз. Бузныг, кӕй уыдтӕ нӕ проекты. Сӕрибар дӕ, ӕндӕр ма цы зӕгъон ӕз та. Ам дзур ӕрмӕстдӕр жюри, стӕй Нина ныфс бавӕрдта, зарӕг кӕй уыдзӕнис ногӕй та, уый мӕ зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдис, ӕвӕццӕгӕн ӕм цыдӕр хъуыдытӕ ис. Цӕмӕй стӕй та уа. Хорз, бакӕсӕм иннӕ хайадистӕм, уыдон та сты. Харебаты Вадимы хъомылгӕнинӕгтӕ цӕрын бацӕттӕ кодтой Фенӕм сӕ, байхъусӕм сӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын уыдис кӕрӕдзимӕ хъусын второй голосӕй мӕ фыццаг голосӕй, фӕлӕ мах ууыл бакуыстам мӕнӕн зӕххой. Конечно, дуэтты зындӕр у, тыхсы, сатамасы, ай тыххӕй, конечно, дуэттӕ дӕр сты зындӕр. Дианаимӕ кусын мӕнӕн ӕнцон у, дӕ ныхасӕй кӕрӕдзи бон бора. Тынг джах проект у, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Почаще сӕмӕ раздӕхӕм алы аз сӕмӕ раздӕхӕм проекттӕ. Махуыргӕнӕг мӕнӕн тынг джах у, мемӕ тынг дзӕбӕх кусы, не только мемӕ, мӕ алкӕимӕ дӕр. Фӕлгӕсын нӕ уарзон хӕхты, хъӕлдзӕг арф кӕмтты. Базар-базар фосы дзугты, усӕхсӕгдзӕнты. Зар фӕтӕнты хур йӕ тынтӕ фен куыд нывылды. Устыхийау уарзон чызджы фенынмӕ бӕллы. Благодаря этому проекту дети могут показать себя, ну, они могут спеть те песни, которые хотят, и ма сӕхи фенын дӕр сӕ бон у благодаря этому проекту. Ноджы ма мӕ фӕнды зӕгъын, что тынг зӕрдиагӕй кусын мӕ мемӕ чи зары, уыдонимӕ ма сын бузныг дӕн. Очень приятно с ними работать, и я надеюсь, что даже если кто-то из нас не попадет или вылетит, то это не имеет такого огромного значения, что, ну, не надо придавать этому огромное значение и думать и настроить себя только на хорошем. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы Лина, ну, куыд зары, куыд адӕймаг дӕр у тынг дзӕбӕх, мӕ тынг ӕнцон у йемӕ кусын, уымӕн ӕмӕ рӕсугъд хъӕлӕс ын ис мӕ заргӕ дӕр кӕны дзӕбӕх. Райсом раджы фиствӕнгрогӕй банкъард царды уарзт. Зивӕг ма кӕн систы зарӕг, фендзӕн хуры скаст. Райсом раджы фиствӕнгрогӕй банкъард царды уарзт. Зивӕг ма кӕн систы зарӕг, фендзӕн хуры скаст. Мӕ афтӕ кӕсы, мӕ куыд дарддӕр сӕвджын хъуыддаг, афтӕ карздӕр кӕнджын, фӕлӕ йӕ уӕддӕр уӕззаудӕр кӕнджын, йӕ мидӕгӕй цы ис, уый хауид. Бакӕсӕм, сцена равдисджын. Райсом хурыскастыл скӕнын мӕ зард. Цард адджын у, цард рӕсугъд у, ма-иу кӕн ӕнкъард. Райсом раджы фиствӕнгрогӕй банкъард царды уарзт. Зивӕг ма кӕн сис дӕ зарӕг, фендзӕн хурыскаст. Райсом раджы фиствӕнгрогӕй банкъард царды уарзт. Зивӕг ма кӕн сис дӕ зарӕг, фендзӕн хурыскаст. Апӕлгӕсы нӕ уарзон хӕхты, хъӕлдзӕг арф кӕмтты. Базар-базар фосы дзугты, урс ӕхсӕрдзӕнты. Даргъ фӕтӕнтыл хур йӕ тынтӕ фын куыд нывӕды. Усгур фийау уарзон чызджы фенынмӕ бӕллы. Даргъ фӕтӕнтыл хур йӕ тынтӕ фын куыд нывӕды. Усгур фийау уарзон чызджы фенынмӕ бӕллы. Цард цард нӕргӕйӕ хӕхтӕ, быдырты. Хохӕнгӕс у зӕхх сӕумӕйӕ, фарн дӕ хъуыддӕгты. Райсом раджы фиствӕнгрогӕй банкъард царды уарзт. Зивӕг ма кӕн сис дӕ зарӕг, фендзӕн хурыскаст. Цард ӕхсиды, цард нӕргӕйӕ хӕхты быдырты. Хурӕнгӕс у зӕхх сӕумӕйӕн, фарн дӕ хъуыддӕгты. Райсом раджы фиствӕнгрогӕй банкъард царды уарзт. Зивӕг ма кӕн сис дӕ зарӕг, фендзӕн хурыскаст. Цард ӕхсиды, цард нӕргӕйӕ хӕхты быдырты. Хурӕнгӕс у зӕхх сӕумӕйӕ, фарн дӕ хъуыддӕгты. Фарн уӕ хъуыддӕгты сымахӕн дӕр. Хъыгагӕн, чидӕр ацӕудзӕн фарнимӕ, хӕдзармӕ, чидӕр та проекты баззайдзӕнис. Нина, дӕ хъуыдытӕ нын зӕгъ. Дӕуӕн афтӕ зой дӕ бон зарын? Бафӕлварӕм ӕй. Дыууӕ хъӕлӕсӕй нозырджынӕн. Баздӕр уый кой кӕнын. Нозырджынӕн. Уыйас рӕсугъд зарджытӕм байхъуыстон абонмӕ. Афтӕ куыддӕр мӕм сӕгӕй дӕр мӕм фӕнды сыстын. Ма фӕзивӕг кӕнон, сыстон мӕ ныззарон мӕ зарӕг. Тынг рӕсугъд зарӕг у. Ай дӕр та у Икъаты Мадинӕйы зарӕг. Мӕ уыйас зӕрдӕйы сконд ис ацы зарджыты. Мӕ мӕ зӕрдӕ тынг райы, куы сӕ хъусын. Чызджытӕ бузныг уын, тынг рӕсугъд азардыстут. Кӕрӕдзи дӕр бамбӕрстат. Сценӕйыл иумиагӕй уӕуыдтон. Мӕ уӕ хъӕлӕстӕ дӕр тынг рӕсугъд рафидыдтой. Дуэт дӕр фехъуыстон, дыууӕ хъӕлӕс дӕр фехъуыстон. Ӕмӕ сӕмӕй уӕ бафойын нӕ зонын. Стыр бузныг. Исты зӕгъ уӕддӕр, исты фау зӕгъ. Дӕ ныфс бавӕрдтай мӕ зӕгъ. Мӕ куыннӕ уал сӕмӕй сӕ бафонӕд, куыд исты тӕрымысу. Фу, зӕгъӕм, урс дзабыртӕ дыл цӕмӕн и дӕлтос сау? Уый ӕндӕр проект у. Мах тӕрхон кӕнӕм зард. Зард уыди тынг хорз. Бузныг, Нина. Бузныг. Жанна, дӕумӕ ницы фау ис? Дӕумӕ нӕй, уымӕ адонмӕ дын ницы фау ӕрхӕссӕн, дӕумӕ та цӕй фау и? Кӕсут ма, херын хам нӕуидӕр хъӕлӕстӕ бынтон ӕндӕрхуызон сты. Дианӕйӕн йӕ хъӕлӕс у тынг фӕлмӕн. Мӕнӕ певучий голос кӕй фӕхонынц, Линайӕн та ну, мощнейший звук, грудной диафрагма дӕр баиу кодта, нижний дӕр баиу кодта ӕмӕ сӕ иууылдӕр иумӕ сиу кодта ӕмӕ сӕ радӕтта. Ну, фӕхаста йын дӕ хъӕлӕсӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Линайы нӕуи дӕр зонын, кӕй ас потенциал ын ис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уӕддӕр хъӕлӕстӕ тынг гармоничный уыдысты. Хӕуитауын ноджы ноджы иу дыууӕмхъӕлӕсон зард, зарӕг. Диана тынг барӕсугъд кодтай дӕ дыккаг хъӕлӕсимӕ. Ну, ну, мӕнӕ кӕй фӕхонынц ансамблевый чызг у. Ансамблевый чызг у, тынг хорз хатыс мӕ тынг хорз хъусыс. Херын фау сӕмӕ хъуамӕ ӕрхӕссон, фау не рхӕсджынӕн тынг хорз сӕххӕст кодта тасы зарӕг, фӕлӕ Диана шыма дӕхи мидӕг мӕнӕ дын сомненитӕй, ома мӕнӕ мӕ томоз взӕрдӕ разорун, мӕ том уый дын макуы хъуамӕ уа. Уый ууыл мӕнӕ жор сывӕрмӕ фӕсиса ууыл. Хӕвсы хъуыды дӕм макуы хъуамӕ уа. Сӕмӕй розмӕ тырнай, тох кӕнай, уышы хъуыдытӕ дӕм макуы хъуамӕ уа дӕумӕ. Ерын ӕз зонын, мӕ уӕ наставникӕн тынг фӕзыны Джени уе хсӕны взарын, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕнджы нӕй чызджытӕ. Бузныг, Жанна, ныр та йӕ ныхас зӕгъдзӕнис уӕ наставник, уӕ ахуыргӕнӕг. Йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ стӕй та чи? Уе дыууӕйӕ чи? Ну, тынг зын зӕгъӕн у, афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм. Хъыгагӕн сӕ дыууӕ дӕр ходысты иумӕ иуедмӕ, иу полуфиналмӕ, дуэтмӕ. Ӕндӕр нӕй. Зарӕг рауади. Шӕуыл куыстам, уый рацыди. Шӕуыл ныхас кодтам, уый дӕр сарӕзта иуылдӕр. Мӕ бӕсты ӕндӕр исчи загъта. Ӕмӕ гӕххӕттыл ныффысс ме зӕгъдзынӕн. Уый ӕцӕгӕй рӕсугъд зарӕг рауадис, дыууӕ дӕр дыстӕ ирд, рӕсугъд. Зын у, зын у, фӕлӕ мӕнӕн ӕнцон уыдзӕнис зӕгъын, ӕнтыстджын у ӕмбал. Нино дзуры иу ном, Жанна иннӕ ном, мӕ бынтон. Нина ӕмбал, дыууӕ чызг баззадысты. Цӕй дзы ахаудзынӕ мӕ бӕсты? Камерамӕ сӕм цытӕ кӕнынц уым? Къартъайы сӕ разы камерамӕ дзы исут? Линайыл ӕрхауди точка. Мӕ уый цы нысан кӕны? Ахауди ви баззад? Цы точка? Ногӕй уӕд кӕдӕй нӕ зыдтай? Чи хиз ахаудис проектӕй? Баззади или ахауди? Ма уыдонӕн Йӕхӕдӕг куыд загъта, куыд мелау. Сылгоймӕгтӕ дыл худынц. Лина. Цы? Ахауди проектӕй. Нино дзурдзӕви, Нино, Ниномӕ цӕмӕ кӕсыс? Чи ахауди проектӕй? Ну мын зӕгъ, ме зарвитдзынӕн. Ӕз астдӕн проектӕй. Ӕз дӕр дӕ фӕдыл цӕуын. Чем Вадим? Дыууӕйӕ иу акӕн. Хорз цалынмӕ сымахмӕ худӕг нӕ кӕсы, нӕ? Нӕ мӕм кӕсы бынтондӕр нӕ. Дӕумӕ кӕсы худӕг? Уыдон фыртыхстӕй бадон сты деттӕ. Вадим дӕр ахӕм уавӕры. Дыууӕ дӕр мын сты тынг адджын. Хъыгагӕн, хъыгагӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй, ӕмӕ афон ӕрцыдис, цӕмӕй бамбарӕм ӕмӕ базонӕм, чи ахаудис проектӕй. Дыууӕ дӕр рӕсугъд сты, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Чи? Лина баззади. Хорз, арфӕ дын кӕнын, сӕрибар дӕм. Цӕссыгтӕ ныууадз. Размӕ ралӕуу. Ды дӕ проектӕн, хъыгагӕн уӕдтӕ, проектӕн йӕ фидыц, ныр дӕр ахӕм рӕсугъд уӕлӕдарӕс ӕрбацыдтӕ, дӕ уӕздандзинад, де сныхас ӕцӕг ирон чызг, ирон чызгы фарн демӕ хӕссыс, ӕмӕ дын ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр бузныг, стӕй ма уымӕй уӕлдай дӕ зарӕг, уый дын жюри иумӕ дыууӕ хатт нӕ загътой, цы дӕ бон цас у, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ ды дӕ проектӕн йӕ стъалы. Ӕмӕ дӕм розӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы стыр сомбон. Ӕмӕ афтӕ кӕсы. Дӕ хъуыдытӕ дын зӕгъ, кӕд дӕм исты хъуыдытӕ ис? Можно уырыссагау зӕгъон? Куыд дӕ фӕнды? Я очень рада, что приняла участие в этом проекте, потому что я давно себя, если честно, хотела попробовать в подобном конкурсе, и я очень рада, что попробовала себя в первую очередь. И я горжусь собой, можно сказать, что уже приняла участие, и мне очень было приятно работать со всеми вами. И спасибо вам огромное всем. Бузныг, бузныг. Хъыгагӕн ахаудта, фӕлӕ уый ницӕуыл дзурӕг нӕу, дӕумӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы иходмӕ дзурын стыр сомбон. Бузныг. Диана, Сӕрибар. мах куыд базыдтам, нӕ куысты, нӕ дарддӕр куысты хабарыл, уый ды уже зоныс. Вот, ерын мӕнӕ конкурс фӕуджен, мӕнӕн цъусӕй рахъӕр кӕнджынӕн райдайджысты концерттӕ. Мӕнӕ именно. Ай абоны онг чи рбахӕццӕ уыдонимӕ. Мӕ махӕн нӕ репетициятӕ дарддӕр кӕнджыстӕм, бынтондӕр афтӕ мачи зӕгъӕд, что чидӕр конкурсӕй ацыдимӕ бынтондӕр рахызти мӕ проектӕй. Мӕ проект дарддӕр кӕнӕм, уже куыд зарӕг афтӕ нӕуджын, фӕлӕ уджын куыд эстрада, современная осетинская эстрада афтӕ хуынджын. Диана, здӕрдимӕ. Спасибо большое, что Мы не расстаемся. Нет. Хорошо. Мы остаемся вместе. Еще раз спасибо вам огромное всем. Очень приятно было работать с вами. Бузныг дӕ, Бузныг. Диана. Сӕрибар дӕм. Стыр бузныг, стыр бузныг. Гаитмӕ рахъӕр кодта цалдӕр къуырийы нӕ ахуыргӕнӕг дзуры разӕй сӕм цыдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, зӕй не мбӕрстон, ныр ӕй бамбӕрстон ӕмӕ гайтма. Уый хо, уый хо. Фӕлӕ бакӕсӕм иннӕ хайадистӕм, Гӕджиты Жаннӕйы хайадисджытӕм, хъомылгӕнинӕгтӕм. Табуафси, абон дӕр хъуыстам рӕсугъд ирон зарджытӕм, уыдон та нын сӕ азардзысты. Байхъусӕм сӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ куыннӕ сӕ проект. Мӕ мемӕ чи зары, уый дӕр джах чызг у. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ дӕр сӕимӕ зарын. Мӕ ахуыргӕнӕгӕй та фӕнды зӕгъын ныхӕстӕ. Нӕ ахуыргӕнӕг ныл тынг бирӕ кусы. Соботӕй хсӕвбонӕй ныл кусын бойдӕ. Ашы зарӕг зын у, эмоциятӕ ӕвдисын тынг хъӕуы. Мӕ джах куы бакусӕм, уӕд нын райдзӕни тынг хорз. Дымгӕ стоит хуртахгӕйӕ ӕвӕрды. Стъалыты ирд рухс арвӕй мӕм ныр кӕсы. Сӕрибар дымгӕ, кӕцы мӕ дард хӕссы. Нал кӕуын, дидинӕг ныв кӕнын. Иппӕрды бӕсты хид, фесӕфты бӕсты бӕллиц. Мӕ зӕрдӕ хаст, цӕмӕй раздӕхӕм хуры скаст, цӕмӕй алы уысмӕ дӕр васт ма дзурӕм мах хӕрзбон. Ашы проект мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Бирӕ адӕймӕгты базыдтон, чи зары. Мӕ исчи нӕ куы рох уа, уӕддӕр ын ис у. Жанна Валерьевна тынг хорз ахуыргӕнӕг у мӕ тынг хорз адӕймаг. Дзӕбӕх нын ӕмбарын кӕны ӕмӕ кӕд атох уа машы зарӕгыл. Нӕ ахуыргӕнӕг уже сахуыр стӕм. Мӕ куы рох уа, уӕд нын зын уыджин. Йӕ уроктӕм тынг тынг дзӕбӕх кӕсын, уарзын уроктӕм. Зын мын нӕу зарын Тимуримӕ ӕнцон. Ерын сын зарӕг куы радтон, уӕд сын загътон, афтӕ сахуыр ӕй кӕнут, фӕлӕ куы базыдтам организатортӕ ӕмӕ сӕйраг хъӕуы абонӕй фӕстӕмӕ иронау зарын, уӕд цъус фӕсудыдтӕн ӕз уый тыххӕй мӕ зарӕг дӕтт уыди, сахуыр ӕй кодтой, репетицитӕ нӕма нӕ райдыдтой, фӕлӕ нӕуи дӕр ирон репертуары ссарын тынг зын у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕлдзӕг зарджытӕ бирӕ, фӕлӕ мӕн фӕнды байдайы, цӕмӕй лирикон зарджытӕ джиуамӕ ахӕм зарӕг уа, кӕдоны хицӕнтӕй сӕхи равдисой, сӕ хъӕлӕстӕ равдисой, сӕ курдиат равдисой ӕмӕ ахӕм зарджытӕ зын равзарӕн сты. Мӕ бахатыдтӕн организатортӕм, афтӕ сын спредлагать кодтон, цӕмӕй мын ӕротӕлмас кодтой ӕмӕ мӕм тыхджын фӕкастысты, стыр бузныг мӕ зӕгъын фӕнды. Тынг рӕсугъд ныхӕстӕджы рацыди, иронау тыхджын, мӕм афтӕ кӕсы, мӕ уырыссагӕй бирӕ цымыдисондӕр рацыдысты. Мӕ сӕ уайтагъддӕр сахуыр кодтой мӕ, мӕнӕ рахӕсджыстӕм майрӕмбоны мӕ фенджыстут. Дуэттӕ кӕрӕдзи тынг хорз бамбӕрстой. Херын мӕнӕ бӕллицы зарӕг кӕсы, хӕум мӕнӕ чызг кӕсы хай зары, уышы хай мӕнӕ хафтӕ уӕздан хъӕлӕсӕй йӕ зары. Мӕ лӕппу та цъус бӕзджындӕр хъӕлӕсӕй, мӕ тынг хорз сбадтысты, тынг хорз сымбӕлдтысты. Нын Тимур тынг ӕфсӕрмыгӕнаг лӕппу, Александра та мажура чызг у. Фӕлӕ сӕстынгасӕй тынг хорз ӕмбарынч кӕрӕдзи. Мӕн та мӕ бӕллиц ныв кӕнын тынг фӕнды. Дымгӕ стоит хуртахгӕйӕ ӕрвӕрдых. Стъалыты ирд рухс арвӕй мӕм ныр кӕсы. Сӕрибар дымгӕ, кӕцы мӕ дард хӕссы. Нал кӕуын. of the beste бӕллиц, Мӕ зӕрдӕ хост, цӕмӕй раздӕхӕм хуры скаст, Цӕмӕй алы уысмӕн дӕр бӕрц ма дзурӕм мах хӕрзбон. Фӕндид мӕ ерын рӕстӕджы сныв кӕнын. Мидбылты бахудт, нустӕм кӕсын бӕллын. Фӕндид мӕ ерын стъалытӕй бабӕрӕг. Рудзынджы уӕлӕ баззайдзӕнис ӕндар. Нал кӕуын, дидинӕг ныв кӕнын. Иппӕрды бӕсты хид. Face of the beste бӕллиц, Мӕ зӕрдӕ хост, цӕмӕй раздӕхӕм хуры скаст, Цӕмӕй алы уысмӕн дӕр бӕрц ма дзурӕм мах хӕрзбон. Нал кӕуын, дидинӕг ныв кӕнын. Иппӕрды бӕсты хид, Фесӕфты бӕсты бӕллиц, Мӕ зӕрдӕ хост, цӕмӕй раздӕхӕм хуры скаст, Цӕмӕй алы уысмӕн дӕр бӕрц ма дзурӕм мах хӕрзбон. Цӕмӕй алы уысмӕн дӕр бӕрц ма дзурӕм мах хӕрзбон. Ма дзурӕм мах хӕрзбон. Цӕмӕй алы уысмӕн дӕр бӕрц ма дзурӕм мах хӕрзбон. Стыр бузныг, стыр бузныг, фӕлӕ хъыгагӕн, ныртӕккӕ кӕмӕндӕр зӕгъдзыстӕм хӕрзбон. Нина, дӕ хъуыдытӕ нын зӕгъ. Ашы дуэт дӕр зӕгъджынӕн афтӕ рауадис, кӕрӕдзи бамбӕрстой. Фылдӕр бамбӕрстой куыд артист, афтӕ зӕгъӕм. Кӕрӕдзи федтой сценӕйыл, хатыдысты мӕ фарсмӕ лӕууӕг чи у, уый. Уый дӕр стыр нысаниуӕг у артистӕн. Фӕлӕ куыд вокалисттӕ, куыд зарӕггӕнджытӕ, афтӕ цыма кӕрӕдзи нӕ фӕхатыдыстут. Райдыдта Александра тынг уӕздан, тынг фӕлмӕн хъӕлӕсӕй, фӕлӕ стӕй бакодтай фӕстагмӕ, равдыстай дӕ. Мӕ мӕн фӕндыдаид мӕ фыццагӕй дӕр афтӕ равдыстаис. Ацы зарӕг уый нысан кӕны мӕ дӕ зӕрдӕйы сынкъарӕнтӕй уыдон хъуамӕ равдисай. Дӕу фӕнды нынныв кӕнын, рӕсугъд ныв. Ме хъуамӕ равдыстай. Ды та ӕрмӕстдӕр фӕстагмӕ фенын кодтай. Нӕ, чи зоны, ахӕм уыди хъуыды фыццагӕй дӕр нӕ йӕ зонын. Фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, хъуамӕ уыдаид сразу фейерверк, афтӕ зӕгъӕм. Тимурӕн мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ, алы хатт мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр ссӕуыс. Бузныг. Мӕнӕ куыд ӕй хонынч художественное обрамление звука, мӕ зӕрдӕмӕ дын тынг ссӕуы. Уый вӕйм байдауы, ну, стӕм артист, стӕм вокалист, саг мӕн афтӕ. Ӕрмӕст хъӕлӕс нӕ, фӕлӕ мӕнӕ йӕ алыварс цы ис, уыдӕттӕ иумӕ. Мӕ мбарыс ӕй, сзарыс, ӕмбарыс ӕй, мӕ равдисын байдауыс, уый стыр хъуыддаг у. Молодец дӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иуыл иумӕ зарӕг рауад тынг рӕсугъд. Куыд дуэт уыдыстут тынг хорз. Бузныг уын. Бузныг. Бузныг, Вадим, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Александра чудо просто афтӕ рахызти мӕ фӕлмӕнӕй байдыдта. Стӕй вот гыццыл-гыццыл нотӕ рагӕпп кодта, фӕлӕ стӕй фӕстӕмӕ сраст кодта мӕ кӕронӕй та равдыста потенциал нӕ мощный. Так что нӕуӕг нӕуӕг зарӕггӕнӕги та базыдтам, куыд афтӕ, куыд рӕза, мӕ фидарӕй-фидар кӕнджени мӕм афтӕ кӕсы мӕ. Тимур дӕр уже ралӕги гыццыл ахӕм ныфсджындӕр фӕсид, бирӕ ныфсджындӕр, чем раздӕр бонты сзарыди, уымӕ гӕсгӕ фӕныфсджындӕр дӕ. Ӕрма дӕ гыццыл хъӕуы облицовкӕмӕ ӕвджынӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕн фӕндараст журӕм афтӕ, цӕмӕй уӕ хъуыддӕгтӕ рассӕуой зарӕгы. Бузныг, Вадим, бузныг. Ныр Жанна йӕ ныхӕстӕ зӕгъдзӕнис, йӕ хъуыдытӕн раргом кӕндзӕнис ӕмӕ стӕй чи ахаудзӕнис? Ӕз ӕнӕразыдзинад равдисджынӕн Нинаимӕ, зӕгъджынӕн уый тыххӕй мӕ сӕрӕй махӕн нӕ хъуыды, фейерверк ӕппындӕр нӕ уыди ашы зарӕджы мидӕг, уый тыххӕй мӕ йӕ шыдуетимӕ бамбал кодтам, шыдуетӕй йӕ систам. Уым сӕйрагдӕр мӕнӕ тӕккӕдӕр Александрайӕн шытъембыр хъӕлӕсӕй хафтӕрайда уышы чызг. Уӕзданӕй уый хаты вӕччыгӕн уӕларвмӕ йӕ бӕллиц сныв кӕнын. Йӕ бӕллиц, чи зоны, тынг арф у. Ӕмӕ, ӕмӕ уалӕй хафтӕ, хафтӕ тынг уӕзданӕй уалӕй ӕвдисы. Ӕмӕ лӕппу чи уыд, уый мидӕг, уый йӕ сырын кӕны, куыд дарддӕр, афтӕ фылдӕр. Йӕ фейерверк махӕн нӕ хъуыди уыдис фӕстагмӕ. Ме фӕстагмӕ Александра тынг хорз равдыста. Ирыносы зарӕг зын зарӕг у. Мӕнӕ дыккаг куплеты мидӕг Александра уӕллаг регистрмӕ кӕм схызти, бынтон чыбыр регистр аивын хъуыди мӕ ӕрхизын. Усы сусӕгдзинӕдтӕ Александра мӕнӕ мӕнӕй мохтӕ фӕлваргӕ бакодтам, гӕнӕн имӕ уый ма равдыстаиккам, фӕлӕ уӕд зарӕгӕн йӕ хъуыды афтӕ, ну, лӕмӕгъ кӕны. Мӕ мах афтӕ сарӕзтам. Бирӕ азты иу сылгоймагимӕ фӕкуыстон, 15 азы фӕкуыстон йемӕ мӕ-иу тынг зын зарджытӕ радта йӕ студенттӕн, мӕ-иу комиссы уӕнгтӕ чи уыдысты, уыдон иу алхатт зыдтой, уый усы курсӕн нӕ, мӕнӕй сӕмӕ радта, мӕ афтӕ, мӕ афтӕ, мӕ кӕд-иу ӕй сыххӕст кодтой, уӕддӕр ме афтӕ бакодта. А что, чижик-пижик сидеть? А расти когда? Вот мах дӕр бафӕлвӕрстам уышы зынзинад. Мӕ зонӕм, сомбон Александра зындӕр зарӕг куы райса, уӕд уышы сусӕгзинад фӕхатыдис ӕмӕ йыл кусдженис, ӕмӕ йыл рӕздженис. Нӕма Александрӕн ис тынг уӕздан хъӕлӕс, ну, мӕнӕ куыд бархатный хъӕлӕс ын и, ласкающий голос. Мӕнӕн тынг мысы мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ ма йын иу стыр плюс ис, уый мӕ сыгъдӕг зары, сыгъдӕг звуктӕй зары. Мӕ усы скачоктӕ чисто уыдон сты уже технический моменттӕ, мӕ уыдоныл та хъӕуы хицӕнӕй кусын. Тимур, Тимурӕн та Тимурӕн та Нина раст загъта, художественное обрамление уый мӕ разы дӕн демӕ. Кусгӕ бирӕ фӕкодтам, херын Тимур дыккаг аз мемӕ кус, фӕлӕ Тимурӕн минусӕй схонон, плюсӕй схонон, нӕ йӕ зонын, фӕлӕ Тимур йӕ фӕстагмӕ сценӕмӕ рахӕссын байдайы, сытӕм фӕжурын, уыдон вӕрыцӕ, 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 байзаг вӕййы, стӕй уышы зӕкъулмӕ цӕ мӕнӕ рапарахат кӕны сценӕймӕ. Мӕ уый тынг хорз ӕвдисӕн у, Тимур, тынг хорз. Бузныг. Мӕ дын стыр бузныг, цыдӕриддӕр дын журын. Херын ӕз Александрӕн мӕнӕ фӕсирӕстӕг сӕмӕй не загътой, фӕлӕ мӕн фӕндид сӕмӕй ӕз Александрӕимӕ дарддӕр дӕр кусон, мӕнӕ проекты фӕуды дӕр, уый тыххӕй мӕ потенциальный чызг у. Тынг тагъд ӕхсы фонограммӕйы бахизын дӕр, тынг тагъд бахъуыды кӕнынмӕ, тынг обязательный чызг у. Абоны боны проекты баззайдженис Тимур. Тимур, арфӕ дын кӕнӕм проекты баззадтӕ ӕмӕ сӕрибар дӕ. Хъыгагӕн проектӕй хауыс, фӕлӕ уый ницӕуыл дзурӕг нӕу, ды махӕн нӕ фидыц, нӕ рӕсугъд, нӕ курдиатджын чызг. Ӕмӕ дын дохуыргӕнӕг куыд загъта Жанна, дардта нӕ дӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй зарӕг ныууадзай ӕмӕ демӕ кусӕн ис ӕмӕ суыдзынӕ стыр-стыр зарӕггӕнӕг. Афтӕ нӕу, Жанна? Ой, ӕмӕ ма кӕд гӕнӕн ис, Гри, дыууӕ ныхасы ма баххуыс кӕнджынӕн дӕ рӕстӕгӕй. Мӕн фӕнды телеуынынады кӕсджытӕн ӕмӕ ам чи бады, уыдонӕн дӕр ӕй зӕгъон, мӕ ашы зарӕг нын ратӕлмац кодта Мамиты Гри. Фондз минуты мӕ бахатыр кӕн ӕмӕ дын стыр бузныг, Гри. Цӕй, куыд бакӕнӕм, ӕцӕгӕн зӕгъдзынӕ дохуыргӕнӕгӕн ныхӕстӕ истытӕ, нӕ? Стыр бузныг, мӕ ахуыргӕнӕг, тынг бирӕ ныл фӕкуыста, дзӕбӕх ныл фӕкуыста. Мӕн стыр бузныг. Бузныг дӕуӕн, бузныг дӕуӕн. Уӕдӕ нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ абон мах федтам сыгъдӕг ирон зарджытӕ кӕдон зӕрдӕйы зӕрдӕйы хъустӕ улӕфыдысты уыцы зарӕгмӕ хъусгӕ, уымӕн ӕмӕ ирон зарӕг кӕм ис, ирон ныхас кӕм ис, уыдон алы хатт дӕр вӕййынц зӕрдӕйӕн ӕнцон. Бузныг нӕ ахуыргӕнджытӕн ирон зарджытӕ кӕй бацӕттӕ кодтой, мӕ мӕ сӕ не вдӕлӕм бӕрнӕй ныхӕстӕ кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр дзурын стыр бузныг Нинӕйӕн, Вадимӕн ӕмӕ Жаннӕйӕн. Уый у хорз. Нӕ сывӕллӕттӕ ирон ӕвзаг куы ахуыр кӕной, ирон зарӕг куы кӕной, уӕд нӕ сомбонӕн тас нӕу, нӕ аивадӕн зӕгъӕм. Сӕрмагонд проект зарӕг ӕрцыдис арӕзт Культурӕйы министрады заказмӕ гӕсгӕ киностудиалон фильм ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Стыр бузныг, кӕй нӕм кӕсыс нӕ телекӕсджытӕ, стыр бузныг сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ стыр бузныг нӕ ахуыргӕнджытӕ, нӕ наставниктӕ. Стыр бузныг! Ногӕй та фембӕлдыстӕм иннӕ майрӕмбоны. Хӕрзӕхсӕв!